Zikomo kwambiri. Your Excellency, the former President of the Republic of Malawi, Dr. Joyce Banda, Your Excellency, the retired Chief Justice, the First Gentleman, the Secretary General of PP, pamodzi ndi makomiti anonse, Vice President Kwina kusindipita London maulemwanu. Zikomo kwambiri. Ine lero ndilibe nkhani yaitali ayi. Abusa amene amapemphera natchula Mai Deborah. Mai Deborah na mzimayi amene mu nthawi yoti avutitsitsa azibamba akupinda michira akubisala Mulungu anatitsa mzimayi kupulumutsa dziko. Ku Malawi kutavuta anthu akuba ndalama mboma imachedwa cashgate. Venonse wamango isiya adabwera mayi watuwa adayivumbulutsa kuti kudziko kuno kuli cashgate. Anthu akuba ndalama titseke maenja amenewo. Ife ndife mboni chifukwa nthawi imene iwo anali a president ine adandipatsa unduna otseka mabowa amenewo. Ndeti datseka mabowa amenewo anthu osabaso iyayi. Lero ndalama zikubedwa zochuluka mboma palibe amene angayimirire kutseka. Ndalama zimene zikubedwa mbomazi ndi zimene zimene kugwira ntchito ku miyoyo yathu ya tsiku ndi tsiku a Malawi. Ndikhoza kulankhula zambiri koma atabwera amayiwa within 100 days adatseka zonse zicha. Chitukuko cha Malawi kukwera. Nthawi imeneyo kuna alibe petro nkwamba kupezeka. Zonse kusinthiratu. Ndalama yathu nkukhala ya mphamvu. Lero angakhale mwana wang'ono akhoza kuwuzani kuti zinthu sizikuyenda iyayi. Ndiye ine sindikamba zambiri kutsogoloku tikambirana nkhani koma chimene ndifuna ndinene lero nchakuti musayang'anenso kutali. Mtsogoleri ndi ameneyu ndithu. Ine ndinali Secretary General wa chipani cha Malawi Congress Party. Akuluakulu ena kuno akudziwa. Maulendo awiri osankhidwa convention. Amayi atandisankha okhala nduna ya boma. Atachoka amayi boma atibera fukana atibera nthawi imeneyi. Sitinaluza ayi. Boma atibera. Ndewe nafe tinasowa kolowera. Ndetinamba chipani Depeko. Koma lero chipani cha Depeko tachipasula tabwerera ku nyumba kwa amayi. Cholinga chota amayi abwerere pa mpando atikonsere dzikoli. Ndifuna ndinene lero nonse amene mukutimvera kuchokera ku Nsanje mpaka na kuchitipa mpaka na kulikoma. Ino amene mwadula mavoti koma makhamuni na lusirudzo tikapereke kwa ndani. Voti yanu ndi amayiwa. Mulungu akudalitseni. Zikomo kwambiri.